Алхрақәа рзы Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны, акандидатцәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы хәыда-ԥсада ирыҭаху аефиртә аамҭа рыцхәқәа цәҭаԥсарала ишьақәнаргылоит ҳтәыла алхратә комиссиа хада. Убас ала, ԥхынгәы 6 рзы аефир аҿы иҟалоит Бзыԥтәи 10-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟынтәи адепутатрахь акандидатцәа, амза 7 рзы Гәдоуҭатәи 18-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟынтәи, Оҭҳаратәи 14-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟны иқәгылоу акандидатцәа аефиртә аамҭа рыҭахоит ԥхынгәы 8 рзы. Кындыӷтәи 31-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа аефир аҿы иҟалоит ԥхынгәы 9 рзы. Ҳалагоит ҳара, нас, ефиртәи аамҭа рыҭара амза 6 рзы, иааиуа амза 6 рзы, уи шәахьоуп, шәахьан, ԥшьашанӡа, убас, абри убас иақәыршәаны иҳамоуп, ԥшь-округ ыҟоуп, ԥшьымш алхны ҳамоуп, ԥшьымш рыла, значит, аԥхьа иқәгылоу, уи инаҩсаны иқәгылоу, убас иҳаӡбеит ажребиовкала, ҳара аокругқәа аԥхьа иқәгылоу, нас, уи анаҩсаны иқәгылоуқәа, нас, иҳаӡбеит, аха рыҩныҵҟа алфавит порядок ала. Убас ауп ишыӡбо. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа зынӡа 10-ҩык ыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы доусы хәыда-ԥсада иҭаху аефиртә аамҭа 20 минуҭ иреиҵамзароуп. Урҭ рахь 17 минуҭ иреиҵамкәа ателедебатқәа ирзалхуп, 3 минуҭк агитациатә роликқәа. Аформат аԥсахра ҳәа хәы ҳагьақәымшәаӡеит. Аԥхьатәи алхра дуқәа ианаҟаз, нас, 17-тәи шықәса рзы, убри ишцоз еиԥш, убас аформат ишаҟоу еиԥш, убас инаганы ираҳҭеит. 20 минуҭ еиҵамкәан, аԥсуа бызшәоуп, аҳәынҭқарра бызшәа ҳәа иԥхьаӡоу, инаҩсан аурыс бызшәа иҟоуп, дасу изышрызыманшәало иҟоуп, нас, аха уи адагьы ҳара ҳазхәыцны алхыҩцәагьы рзыманшәалангьы иҟаҵатәуп, избанзар, алхыҩцәа урҭ изаҳауагьы дыҟоуп, измаҳауагьы дыҟоуп, азакәан иарбаӡам, ԥсышәала ада, уаҳа ҽакала акы рҳәар, ус иарбаӡам, усҵәҟьа иаҳәаӡом. Аха иҟоуп ҽа закәанқәа, алхратә закәан ауп са сызҿыз, аха иҟоуп ҽа закәанқәа, закәан аԥсуа бызшәа зку азакәан ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, алхыҩцәа ишырзыманшәало иҟаҵатәуп. Еиҳарак акцент аҭатәуп аԥсуа бызшәа, уи еилкаауп, избанзар аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ҳанхоит ҳазынтәык, аԥсуа бызшәа ҳдыруазароуп, убри, насгьы иқәгылоуқәоу рызынтәык ԥсацәоуп. Иара убас Аԥсны алхратә комиссиа хада аилатәара амшхәаԥштәаҿы иарбаз аҩбатәи азҵаара азкын алхратә биуллетеньқәа рформеи ртексти ашьақәырӷәӷәара. Ҿыцк акы алаҳгалеит ҳәа ҳҳәар иашаӡам, кымзарак иалаҳамгалац, иаҳбац, избанзар, ҿыцқәа иаларгалеижьҭеи ԥыҭк ҵуеит, ижәдыруеит аҵәаӷәара ацымхәра, уажәы адырга арҭоит, зыбжьы зырҭо, ааигәатәи алхрақәа иаҳхысқәаз рҿы ишыҟаз еиԥш, убас ауп ишыҟоу иара абиуллетень, избанзар, ирзыманшәалоуп ҳәа ауаажәлар. Ԥхынгәымза 12 рзы алхратә ҭыԥ хадақәа ԥшьба рҿы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа реиҭалхра, аха уаанӡа алхыҩцәа ирымоуп алшара аԥсуа телехәаԥшрала урҭ рықәгыларақәа рыцклаԥшразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.